Wok jal lɔ̈ŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc daai piny wedhie. Ye röt dhil. Wek kɔc daai wedhie piny nɔm në kööl daai në wok. Ee kë piɛth arëët acï wok bɛ̈n live. Acie kërac. Ee paan ë cɔl Jonglei, ku ya Upper Nile. Yen ka cï man ë kööl në kë cï paan ë cɔl Greater Bahr el Ghazal cï kë bɛ̈i cɔl Ayäŋ në wok. Yen acï wo gam ëkööl wäär, ka cäk dhil kueen wërëk yic. Ëkööl jiɛɛm wɔ tënë committee yen ka yïn këdɛn ë cɔl okay. Bï piny nɔm bɛ̈n bï piŋ man ke yen, kɔc wään ke kɔc committee de wïïr de pɛɛi nïn 31. Kek aa cop ë Juba wäär, ade nïn ke rou. Man de ke nïn ke rou ke, ayeku lɛ̈k wek, wek kɔc daai wodhie, ke yï mɛnh yï dhiëëth paan cï yen loth kënë thɔn yï. Ke kɔc ka nyuth ke wek, but keek, ke ka bï pïïr ye kɔc ke wïïr ëbën, ku piath ye wïïr ëbën, acïku yen keek bï a luɔide. Atɔ̈u wecin. Kän ye miëth, wɔ ye wɛ̈ɛ̈r, wɔ ye kë piɛth bï piŋ ë kɔc wïïr kënë wɔɔk, acïku yen ke ke kɔc ke. Ke ya jam kɔn ɣɔn ke kɔc daai ɛn. Ku ka gɛm luɔi buk yen committee. Ku ka kuany keek, ke wek musulin ken. Wek baai committee, piath akïn aba lɛ̈k wek. Committee ë kuany kɔc cï ruai, ku acï maath, ku ka cï riëc. Kë ye kɔɔr lueel thïn ë kënë yic, ai teer, acie cuëër. Ke kɔc kënë ade miëth ɣɔn tɔ̈, yen keek. Ke ka bï yen raan wïïr, paan ë Jonglei, paan Upper Nile. Yen ka bï jur jɔ mit piɔ̈u ëbën, man ke kɔc ke, acï luɔi kën acï looi. Kɔc muk Majök keek, Majök Baragol, yen bɛ̈nyden. Ku kɔc ke dhiau qualification ken abï jɔ kueen alë, ke ka cï we yen luɔi kënë. Ke we baai, ya lueel, ë kɔckë, aya lueel cï raan bï ke maan. Aman ɛn, ke yïn nhiaar raan tök ke yic. Aman raan tök ke yic, ke yïn nhiaar ɛn. Message kënë ya lɛ̈k wek, ke ca kum ke wek mïth ke paan ë Jonglei wedhie, ye ka mïth ke Upper Nile. Nyaai ke man röt thïn ye kënë. Kɔŋ ŋö meen ë kɔc kï, bï meen kɔn thök. Ku na de raan jɔl ye maan ë Jonglei, jɔl ye maan ë wec kɔŋ ë yaŋ ë cuk bɛ̈i. Ë ye kënë cök aba lɛ̈k wek, ku lɛ̈k ɛn ke ya jak. Anyi piɔ̈u miɛt. Raan rin, aye raan rin aye cɔɔr, wo buc wo yï. Ku jɔ gam nyuɔny jɔ gam. Na bäk piɔ̈u miɛt abäk diɛr, ke we gat ë kënë. Miɔɔc bï tek diäk. Ku alɔ tënë ëbën. Kɔc wa miɔɔc tök, tääu tën. Kɔc bä miɔɔc wedhie, tääu ke tën. Kɔc bä miɔɔc akunɔm, ku lum cï ke looi wedhie, cï man cï wo guiir ka kën wedhie, ke tääu ke tënë. Yen ke ka ba lɛ̈k wek. Na ye pɛɛi nïn 20, ka kɔɔr kɔc kën gut paan Jonglei, kɔc cï ke cɔɔl ë miöör, raan cï riɔ̈ŋ cï ka lɔ, bäk gut gɔl, cän Marir abɛ̈n, ku kë bï cam acie kë bï adï baai, ee kë cɔl riɔ̈ŋ, yen ka ye cuɛ̈r wïïr. Yen aye nyaŋ, kɔc bä gut guɔ̈rë, ku bï mɛ̈th paan Jonglei, mɛ̈th Upper Nile abï ŋic ŋɛk ë gut ëkööl, ë wïïr yï raan cɔl Madït, kën Mathem, ku ye wïïr ë paan cïn ë mar, ke baai ëbën. Kënë alë ba lɛ̈k ku lɛ̈k yïn looi kënë. Ke cï bï ɣet arëët, ke thaan aa wek aka. Ku committee abï luɔide abï jɔ lueel, abï lɛ̈k wek lon bï ke luui. Yen aca wek tïŋ, wek cï gɔ̈r, ye rin kuan ke. Ë? Ke yï miɔ̈c ŋe wek amiɔ̈c kënë. Ku la la, ke ya jam kɔŋ rɔ yïn, alɔk acï kɔc ke committee lueel ba bɛ̈n lɛ̈k yïn, dï agam. Ka ba yï cuɛɛr. Tiŋ apiɛth wɛ̈t kënë. Dï agam ka ba yï cuɛɛr, because abä la cuɛɛr rin ke Jɔŋlei, ku rin ke Upper Nile, ku rin ke kɔc wït. Ke ye wo kɔc ke kuany, ë bï runë, ku run wään, bï këde parak. Thaban wek kɔc ɣeer wek aa lɛ̈k ke kënë, raan tɔ̈ Canada, raan tɔ̈ America, raan tɔ̈ Australia. Miɔɔc piɛth akëc cuk lɛ̈k wek ke. Ee kënë, ee ke miɔɔc piɛth, wïc wek acäk aŋic ke ke lueel. Mɛn ke ke cɔŋ committee ee teer. Alueel ke raan kuɔɔc ë miɔɔc, ke lueel ajïth ka cï miɔɔc. Ke ka cuk ke dee wo kɔc bï ke cam. Ke kënë ke jɔt acï raan jɔt ke. Ke lëu ba thɔ̈n wek ka, ku Nhialic kënë wek. Agut cï kööl man bɛ la bɛ̈n, pɛɛi nïn 20 kë ba diëëc, ë riɔ̈ŋ aba bɛ piny, ŋa kɔɔr Mayen gur, ŋa kɔɔr Mabiöör gur, ŋa kɔɔr Makup gur. Ye tik, piŋ ɛn ë wɛ̈t kënë aca lueel aya. Ye nya, aca lueel aya. Ye raan thii, aca lueel aya. Agut cï raan dït cï man yen, ë gut paande ku cï raan thii cen. Ku cä ke le Nhialic kënë wek. Yak rin, yak rin gɔl. Ee yen wek kɔc piŋ, ɛn din cïn cɔl Acäŋ Ajïth. An muɔny Bor, an raan Jalle Payam, an member committee. Ee ye rin cä, ɛn cɔl Daniel Garaŋ Akuny Garaŋ. Ɛn an muɔny Pakeer, ban muɔny Anɔk. So position tän thïn, ɛn a deputy finance, Greater Jonglei. Ee kööl. Ɛn an cï bï rëër mɛn, an bï lɔ nɔŋ thïn kɔr akɔ̈u. Ke lueel kɔc ke, yen ke këdiɛ̈. So na ye mɛnh Tui, ye mɛnh Pakeer, ye mɛnh Nou, yeŋö bï bɛ man piɔ̈u ku committee acï liääp, anɔŋ yic të Nou, ku anɔŋ yic të Nou. So we cuk ke leec, yen cï ka kakë. Ɛn ë cɔl Mark Gäi Arɛɛth, ɛn amu finance ë committee, ka rin cä ɛn mɛnh Gal ë Kolnyaŋ. An cɔl Nhial Dun Kou, ke ka rin cä raan muk lam Jonglei State, nɔŋ wrestling. Ɛn ë cɔl Abraham Riak, Yaŋ Jɔk. Ɛn raan Duk County, Jonglei. Ɛn muk, ɛn ë Secretary General de committee cï kɔc ke Jonglei cï ke bɛ̈i. Kë wën ca jam kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈th lueel, ar ba lɛ̈k wun mïth ke Jonglei. Raan cï wunden cuc, yen cïn kë cam, aye lueel ŋɛk nak yɔ̈ŋ. Wek cuk bï cak, abï ŋɛk piɔ̈u jɔ gut yen. Ku kënë akɔɔr buk lɔ piath. Awek kɔc Duk, yeŋö bäk bɛ maan, ku wok kï, wok tɔ̈ wo yï riak, wok tɔ̈ committee. So, luɔi kë bï we piŋ ya, ke wek kɔc Duk. Ëmɛn ë mïth kuɔŋ në wït, ke mïth Duk, mïth ke Tuic, mïth ke Bor, abï wït. Agut cï Nuɛɛr atɔ̈ wei tënë, because ke Jonglei yen ke looi kënë. Ɛn cï kɔc tënë we lɛc kek. Acɔl David Magai Nyok. An mɛnh Duk, an muɔny ɣɔn. An cï bï jam röt ke ba dhiɛl ke thiërdït ku rɔt bac. Nɔŋ kɔc jam, kɔc Duk acïn kɔc yuɛ̈l, ee kuël alueel ëdï. Na yï raandan wën cï raan Duk wär ke cï rial lueel ke wɛ̈t abï ŋö nɔŋ pïïr tuɔl. Ku ya yök run, cï bɛ thöŋ ke run wäär. Na yï raan ë lueel wäär acïn kɔc Duk yuëër, kïn kony kɔc Jonglei committee cï bɛ̈n ëköölë, thöŋ wɛ̈t lueel kɔ̈kë. Ku bï naŋ këdun ba bɛ̈i, because wo cï naŋ riir, wo cï bɛ döc man thɛɛr wäär, wo cä ke leec. Acɔl John Acï Ŋakuɔl, wala Abuc, ëmɛn Madiŋ, Bor County member. Ɛn, anɔŋ mony Madiŋ tɔ̈, wun thɛɛr yɛn ë këda. Anɔŋ kɔc tɔ̈, ke tɔ̈ America, Australia, Canada. Yïn kuɔnykï naan wek, wek nɔŋ thɔn naan wek. Ku cä ke leec. Ee, yen ë cɔl Tui, Tui Athïn Mac. Ɛn raan Kolnyaŋ. Ɛn ke bɛ̈ny youth, lɔŋ youth Kolnyaŋ. Na nyin ëmën thiɔ̈k committee tɔ̈ an thïn kan tɔ̈ nyin ëmën. Kë la ba luel wek kɔc Kolnyaŋ kedhie, an tɔ̈ wek ke thïn. Ɛn cï kuany ë committee. Kërɛ bï ya thïn, ë ba bï ŋën nɔŋ kë piɛth ba kuny, acïn kë piɛth ba kuny. Yuïr ya yuïr atɔ̈ ke kër panda. Raan kɔn gäär raan cɔl Madït. Ka dhiɛŋ wek kɔc Kolnyaŋ an tɔ̈ wek ke thïn ke wöŋ lɔc aba ye, ë wënduɔ̈n ka thïn. Na nɔŋ kërɛ ba kuny, we kan kuny gɔl, we jäl dɛɛr dhöl, can yïn gɔl yïn wun këdä, bï kɔk jäl bɛ̈n kɔc paan Bor kedhie, ku jɔl a kɔc Jonglei. But ke Upper Nile ëbɛ̈n, ŋaak ke piɔ̈u miɛt yuïr wac mat ëjä, cï dhöl bɛ̈n cï cä tɔ̈ leec. Ee yen, rinki ɛn ka den wën yïn cï man, an member ye committee kuany Jonglei State. Kë lë ba lueel, alë ba jam nyin dan Lith, because an mony abël paan Alɛ̈k. An mɛnh Lith. Kë lë ba lueel, bï wek mïth ke Lith piŋ ɛn, ye köölë, ya lueel kënë, ee këda, wek Lith ba ya ku lɔ Mariik, ku këda ye gɔl tëduɔ̈n yï tɔny, bï jal abiic. Ya lueel committee cïn akuany thïn, nyin dun ke wek mïth ke Lith, ya lueel luɔi ke dɔŋ dun, kën ke lë ba thɔl week, ke wek mïth ke Lith piŋ ɛn, ë ɣän tɔ̈ wek thïn ëbɛ̈n. So, kënë yen ke lë ba dhiɛɛt, ku wek cak lɛɛc rin ke wun thuɔŋ jɔŋ ke ka liep. Athiɛɛn dan yïn. So, wek cak lɛɛc wek mïth tɔ̈ ɣer ëbɛ̈n, wek tɔ̈ Australia, wek tɔ̈ Uganda, wek rin ke aba ke lɛ̈k wek. Ɣɛn ë cɔl Tɔŋ Biöör Kuec. Ɣɛn mɛnh Lith, ɣɛn mɔny abël. Kë bï wo tɛ̈n ɣɛn member, kë cï mïth Greater Bor looi ɣɛn tɔ̈ thïn. Wek witness, wek bï a looi, wek bï tïŋ. So, committee cï kuany ëmɛn wek thïn, aya dhiɛl ye wek piɔ̈ɔ̈th miɛt ye. So, wo, kë loiku, kë kënë aye thaade, kë bï Jɔŋlei bï cak piŋ. So, kënë, ye wo le, na le raan ë kë bï looi. So, ka bï dhiɛl thïn, ba cï bï lɛ̈k, duëër acie lɛ̈k kɔc. Aye ŋɛk ye ka bï looi pande. So, acïn bï bä lɔ thïn, ku dï nyïïr ku kɔc committee, ku ke la bä wo dhiɛl nyin, ka tɔ̈ wo, bä ke dhiɛl a tɔ̈ la, ku le. Ee, nu cak muɔ̈th, an cä ya de, an mɔny nɔn, ku an raan nyuak. Kë ba lueel, wek mïth Nyuak tɔ̈ America, wek nyic kɔc wïïr Nyuak wun thɛɛr, bï rin raan nyic keek, ka cak bɛ̈n. Ku tɔŋ ë run adï, ku acï tɔŋ ë bɛ dhɔ̈r, kë cïn lɔ tɔŋ ë run. Ë piath, ke wek Nyuak bäk nyic that, piny rɔt geer, cï bɛ dhɔ̈r wäär. Committee cak tïŋ nyin ëmën, ku bäk dhiɛl yök. Wo tɔ̈ luɔi, ku acï lon dɛ̈ daai dɛ̈, ee kë luɔi kë tïŋ ke looi. Ku acïn raan dɛ̈ bɛ tïŋ tëde pei, ago ya bɛ̈n through committee cak tïŋ. Ke cï bï jam ënë, riɛl, aŋiɛc kë tɔ̈ Jɔŋlei thɛɛr. Ku kɔc Jɔŋlei riɛl tɔ̈ kënë wɔ. Wäär ë wun wai piny, adë ka thii ke riëëu wën nhïïm, ka thii kɔ̈k atɔ̈, ku ka cuk ke thöl. Man cuk bɛ̈n wïïr cuk bɛ̈n ëkööl, ke piath bï ŋɛk këden tɔ̈ ke yen bï a yök. Nyïïr tɔ̈ America, wun ca jam kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r lueel, gur woŋdu ku tuc wëndu, ku bï a gɔ̈ɔ̈r ke riɔ̈ŋdu, cie woŋ jɔ tïŋ goor yen nɔm. Ku bï a raan wën, an cï nak tɔŋ alam, yen bɛ̈n de ɣɔn wɔ kënë. Wo ke nɛ̈k wo tɔ̈ raan mɛc arëët wo tɔ̈ thukul yic. Riɔ̈ŋ ayï kueŋ kë dun jɔ nɔm. Mïn kë kɔɔr bä rɔt looi köölë, kɔɔr bä wo nyic wo committee. Wo ril, yak bɛ̈n direct, bɛ̈n ayï thok jam, ɛn ke kaka. Ano, wo ke tɔ̈ man, wa wo piny. Ja jam akëra kan thöl wën ke. No, introduction ka ciɛth ka thïn nia. Luɛl rin. Wën ja ke bɛ muɔ̈th, an ke raan cɔl Maŋar Col Duk. Kë bï ɛn ë committee de kon wäär, Jonglei State, Greater Bor, ke Greater Upper Nile. Wiɛ̈r ë dai looi ëmën dhaman cï lɔ, ku wiɛ̈r akë lɔ tëde. Na kööl wäär cï bäny ke wiɛ̈r abï nyuc, ku luel a committee abï form, ku bï wiɛ̈r bï ŋiɛc ë wiɛ̈r bï lɔ dɛ̈ŋ. Kënë ŋiɛc ke wɔ bɛ̈i, wɔ nhiëër wɔ baai tënë. Kënë ke ba jäl el man thiɔ̈kë, wɔ cïn dhaman piɛth le bï wɔ jam man wek, wek kɔc tɔ̈ bara, dhaman akoor. Abuk dhil ŋiɛn ye yom yen bï wɔ jäl jam man wek. Ke wek mïth panë, tɔ̈ bï committee ke ca tïŋ, bɛ̈n ë bɛ̈n ë nyin duɔ̈n ke bɛ̈n ke nyin pale. Na nɔŋ këduɔ̈n ba looi, we cï piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n adaŋ aba nyin raan duɔ̈n tɔ̈ thïn. Le dik, ka bï dik tɔ̈ thïn. Le rac, ka bï rac ke tɔ̈ thïn. Ku ya dhil ŋɔ̈ɔ̈th kë can bɛ̈n thïn, ee ke ya woi ke bï dik ke cɔl, ku na ye ke bï rac, ke kän bɛ̈n. So, wiɛ̈r ë bɛ̈n, wiɛ̈r awiɛ̈r bɛ̈n ë thɛn yam tök, ku wiɛ̈r ë thiɔ̈k. Man cï wiɛ̈r thiɔ̈k, ku nhiaar ba cï mar en wɔ, ba kuɔc man ba bɛ̈i, ku bï wiɛ̈r bï la tueŋ. Jɔŋlei bɛ cieŋ piny arëët. Dhaman dït lɔ, cïn kam cïn bɛ wɛl Jɔŋlei, ku lueel run kënë wɔ kam ku lar Jɔŋlei. Kënë ka yen committee kuany, we cak leec, ku Nhialic tɔ̈ kenë wek, ku abï naŋ yom bï bɛ̈nydan yen chairman committee, bï naŋ yom bï bɛ̈n bï wɔ bä wan wek wɔ kɔ̈u. Abï jäl lɛ̈k wek, abï dhiɛk lëu wek, kën ke lɛ̈k ba lɛ̈k wek, we cak leec. Aye, an cɔl Ajäŋ Kuɔl. An cɔl Ajäŋ Kuɔl. An mony Anɔk. Ku an raan Baidït. An deputy chairman. En ke my position. En ke tään thïn kënë. Wek mïth tɔ̈ ɣer, wek ca muɔ̈th rin wun wɔ Jɔŋdït Lajik. Yï raan tɔ̈ ɣer, yï raan tɔ̈ Juba, yï raan tɔ̈ Emberwɛ̈ɛ̈r, yïn ca muɔ̈th rin ke Nhialic. Rin ciɛ, në cɔl Majöŋ Makuën Ayuel. An muɔny Ajuɔŋ, an ke chairman committee. Rin ciɛ kan. Man an chairman committee, can bɛ̈n Jɔŋlei, ke kë bɛ̈n an, ë lon cï yen a. Acäk piŋ wën Ajaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r luɔi yen ɛn. Ku man cïn ya ye luɔi, committee cï kuany, ë Jɔŋlei, yen ka kuany ye thïn. Ku acïn raan kën bï piŋ, raan cï raan de. Wɛ̈t ke Nuɛɛr atɔ̈ kueer ya bɛ̈n man. Wɛ̈t ke Ŋɔɔk atɔ̈ kueer ya bï bɛ̈n. Agut cï raan Murle tɔ̈. Kënë kɔc kuany, ee unity. Bï kɔc röt maar. Greater Jɔŋlei, yen ka nɛm kɔ̈k. Ku aya lueel ke yïn raan tɔ̈ ɣeer, yï mɛnh ë Duk, yï mɛnh ë Tui, yï mɛnh Bor County, yï mɛnh Akoba, yï mɛnh Pangak, yï mɛnh Ŋɔɔk, agut cï Murle, aya lueel, Greater Jɔŋlei, yen ka loi wïïr. Wo wïïr Greater Bahr el Ghazal. Ku ku wään lueel ke ya kënë, acie yic den, bï lueel ke Greater Bahr el Ghazal, yen ka wïïr ke Greater Jɔŋlei. A lueel en aya, ka lueel ku ke Greater Upper Nile, ke kënë acïï, ke lɔ pei, cïn kɔɔr ku kënë. Aye yic wään, ke këdï lueel ku, alë buk lueel, ke lek, kënë Lake State, ku Jɔŋlei State. Acï bɛ̈n ya, ka lueel kïn ë raan tɔ̈ ɣeer, ku raan tɔ̈ Juba, ku raan tɔ̈ nou, ke kakë kedhie. Acï lueel wïïr, anɛŋ din cï raan ca lueel riɛɛr, ke ya riɛɛr, ë ya cam. Mïthkuɔn ka, ku kë cam, yen ke ya power. Aya lueel ke wek kɔc tɔ̈ ɣeer, ca Ajaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r lueel wën, aye wën yï tuɔ̈c ya. Ee wën yï tuɔ̈c ŋa? Ke tuɔ̈c ke committee dië, kan ë Majöŋ Makuei. Committee dië, deputy dië atɔ̈, finance dië atɔ̈, secretary dië atɔ̈, acïn kë liu akuma dië, formation dië atɔ̈. Atɔ̈ kedhie. Të cïn piɔ̈u miɛt, ku yï ŋic yï pol miäk köl, la yï bï lë ba daai ke, kï looi kë piɛth. Yï raan bï riɔ̈ŋ nɔm, yï tik, kï näk riɔ̈ŋ, yï nya, kï näk riɔ̈ŋ, yï moc, kï näk riɔ̈ŋ. Ku looi kë piɛth, kënë ë dhal. Nïn ka ke cï rɔt looi nïn wään, aake kï lɔ tëde, ëköölë wo cï mat. Ke wïïrda aloiku. Ku riɛɛr bï mɛnhdu maric ke cï niöök ë yic adhal. Wek kɔc tɔ̈ ɣeer, wek ŋiɛc keek, wek luui apiɛth. Man cï wo man ca lɔ lac wën wek, aya yöök, wek këpiɛth abäk looi miäk köl. Ye ŋa kë cï këpiɛth bï looi? Yï mɛnh Bor, yïn këpiɛth looi. Bor County, yï mɛnh Tui, yïn kë Tui aba looi, yï mɛnh Duk, yïn kë Duk aba looi, yï raan, yï muɔny Nuɛɛr, yïn kë Jɔŋlei aba looi, yï muɔny Ŋɔɔk, yïn kë Jɔŋlei aba looi, yöŋ cï bï looi. Aya lueel, ke we ye kɔc tɔ̈ ɣeer ku yïn raan tɔ̈ Juba, wïïr ë thiɔ̈k, nïn cï döŋ aa nïn ke 18. Nïn ke 18, aya lueel, ayï raan cä piɔ̈u miɛt, ke dɔc ke, yïn dɔc ke ku, dɔc ke maric ku tuɔ̈c ke wo. Aye, wɔ be. Raan kääc. Yen anɔŋ raan ë cɔl Honorable Bol Biar. Ee yen we. Ee lueel an cï committee cï 5000 South Sudanese pound. Cï gɔ̈ɔ̈r piny. Ee yen we kɔc piŋ wɔ. We kɔc ke panë. Ku we nhiar panë. Wën kuɔn tɔ̈ wek thïn, ayï wɔ tɔ̈ wën wɔɔk. Acïn wïc ku looi, wïc cu lëu week. Abɔ̈ pïu, ayuk lëu wek aake looi. Kɔ̈k yuk looi ɣɔn kɔ̈k, wek aake looi. Ëmanë, kë kë cɔl yuïr, ee pol. Ku pol, kë ye support, ee yac. Të cïn raan wäär wek ke, nɔŋ kɔc ke röthii, ku nɔŋ kɔc ke jël ke kɔc kor, ke kɔc kedhie, ku ye kööl wïn diɛ̈r leŋ, ke këdun, ke kë yöö, ke piɛth arëët. Ee, yen leŋ du dï ke köölë, ee kööl nɔŋ kë piɛth dun ca yök, ke yïn jël guɔ̈p muɔɔr, ku yïn jël raan aleŋ. Man wek baai, wɔ kɔc bɛ̈n, wɔ kɔc committee, wɔ ke bɔ̈ Madiŋ. Bɛ̈n abï wɔ Madiŋ, Madiŋ acïn kë be tɔ̈ thïn. Madiŋ ë ya paan cï pïu acï riɔ̈ɔ̈k. Akë jɔl tɔ̈ thïn man köölë. Ee lek, ku lek abï Juba ka miany de lek. Acïn kë buk kuany wɔ kënë. Yen ke jɔl tɔ̈ Madiŋ. Ëman, kɔc bï wɔ jäl kuany. Në kuany wɔ cï kɔc yï Juba tënë, ke kɔc ke Greater Bor, ku yï kɔc ke Bor County, ku yï kɔc ke Twic County, ku yï kɔc ke Duk County, ke ka wɔ, awɔ loor arëët, ku ka wɔ nyuɔ̈ɔ̈c, ku ka lɔ loiku, acï nhiaar. So keek abɛ̈n man ka tɔ̈ kenë wɔɔk aya. Can a jam kë loiku ë tök, ku kë kɔɔrku ë tiam. Wɔɔk wɔ yï kɔc ke Jɔŋlei, ë tëdïïtë, min alip bɛ̈n ku thiëër, lakë manë, an jam ke yuku gɔl ë këpiɛth. Anɔŋ të ye wek rac ca yök, wek baai, kë thɔn ë woŋ, acie, ayï cɔl athär anɔŋ wïn ba luac ala bï ba thɔ̈ɔ̈r. Wek kɔc piŋ, ku wek daai wɔɔk, anɔŋ të yak ca wek wäär cïn Jɔŋlei duɔ̈r anyom, nyaai ke wepiɔ̈ɔ̈th kënë. Anɔŋ kööl yen thɔn luac, wäär ye we tɔ̈ wut yiic, thɔn ë ba luac, na cï luac, tɔŋ aye thueet, na miäk bï rɔt cuai, ke ke thɔn wäär ye cou, aye ba cou. Man wek kɔc piŋ wɔɔk, ee runë, wɔ ye röt yök wɔ bï thär. Tuŋdan wäär cï thok guöörë, acuk ba gbaŋ thok. Awɔɔk, ke wɔ ye committee, wɔ cï yiën luɔi, ku lon cï yiën wɔ ke lɔ riɛl. Ë lon, ariɛl arëët, lakin kë bɛ̈n akë thiëkic, märkë wën wɔɔk. Mäl acï tɔ̈ ke wɔ, wek aa ye bɛ̈i. Yuïr, akääc cï man wäär cïn e luel pɛɛi nï thiërdiäk tök, lɔŋ yuïr, ke lɔŋ, ajuɛɛr yuïr, ee kënë atɔ̈. Atɔ̈ kenë wɔɔk, lakin alɔŋ atɔ̈ kenë koc. Yuïr, ye pɛɛi nïnde, lɔŋ abï koc abï jäl ba lueel alë. Ku wɔ ye committee, ke kɔn tɔ̈ kenë wɔɔk man köölë, ee kë cam ke kɔɔrku. Raan yïku piŋ apiɛth, man raan ŋic wɔ yen. 5000 pound. Raan. Alieu en raan dït thok. Kaka. Raanë, acuk leec man, ku acuk gam. Ku, ë wɔ wɛɛi, ku yen raan yïku dɔc piŋ. Wɔ committee raan thiëŋ ku piɛth man, ee raan luel wec aluel alë. Ku wɔ nyil wën takë lɔ tueŋ, man we baai. Ku ya kɔc tɔ̈ America, an cï jam arëët. An kɔc kɔ̈k aba ke pär, lakin we wɔ lɔ tueŋ wën week. Okay. We cak bɛ mɔ̈ɔ̈th aya. An cï piɔ̈u miɛt jam Manyaŋ, deputy diɛ̈. Ë jam piɛth. Wek kɔc piŋ ɛn, ku takë aɣeer, ke wo jam ëköölë. Anɛŋ kë dak wepiɔ̈ɔ̈th, ku nɛŋ kë bäk thiëc, ka thiëëc ke wo. Alë bäk thiëc. Ku aya tïŋ, ke wo, ke cï wo buk looi bï wo, anɛŋ kë bäk thiëëc wo, alë bäk thiëëc wo. Kënë ke tɔ̈. Kë kaar ba lueel ë kënë cök. Anɛŋ kë ba lɛ̈k mïth ke Ajuɔŋ, yïn raan Ajuɔŋ tɔ̈ ɣeer ba piŋ. An, ë cɔl Majöŋ Makuën Ayuel, aca lueel wën Majöŋ Bargol. Wään thɛɛr tɔ̈ an Ajuɔŋ, anɛŋ kë ya looi, anɛŋ kë yak piŋ. Wään yan ë looi, raan Ajuɔŋ aye piɔ̈u miɛt. Agut cï raan dɛ̈ paan pei aye piɔ̈u miɛt. Ëköölë, ku cä kuɛny committee, ke we liɛm keek, ba committee ŋäär, bï nɛŋ piɛth luɔi ya, committee ric, ke we mïth ka Ajuɔŋ. Ba kë piɛth bäk luɔi ya, aguɔn cïn ya kuany ë Jɔŋlei nɔm, ke an muk committee bäk luɔi ɛn. Anhiaar arëët, yï muɔny Ajuɔŋ, yï muɔny Pakëër, yï muɔny Lik, yï muɔny Nyuak, yï muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kën akaar bäk luɔi ya. Ku bäk ya tïŋ, ë kënë bï pial ka cï bï pial. Ë kënë yen ka dhiɛɛt thïn, yï raan Ajuɔŋ, ku tɔ̈ nou, cï piŋ wɛ̈ɛ̈tdiɛn. Ee yen ë baai, wek ca bɛ muɔ̈th ke rou, wek ca piŋ ë cɔl Martin Gɛ̈ɛ̈r, an mɛnh Gal, an raan Cuɛi Keer, an raan Kolnyaŋ, an raan Bor County, an raan Jɔŋlei, an raan South Sudan. Ka cä cï bï juëc, kɔc jam an keek, aa kɔc tɔ̈ ke Gal të tɔ̈ ke thïn. Juëc acä piŋ na de yïn Madina Nai, ke raan cï lɔ them Mabut. Ku yïn raan ayï kɔn gɔl, ke yïn Bor ëbɛ̈n ë la ŋic. Ku na kën ye gɔl, ke baai ëbɛ̈n ka nin. Acïn wïc kɔn bɛ̈n Juba, ke rin ke gɔl, ke rin raan ë Gal. Në ke ca yuïr, ka yuïr thäpec. Kën akaar wën ŋeeny, ku ye Gal, ya kɔc Cuɛi Keer, ya kɔc Kolnyaŋ, ya kɔc Bor ëbɛ̈n. Kën ke lɛ̈k week. Kë ba dhiëët wek adä, kɔc ca cie yɔ̈p bac, kɔc ca yök namba ken. Namba kɔc ke ŋuan, abä ke gam. Na yak yï, ke kɔc abä ka dhil a yök, ku acä piŋ në kɔckë, acie kɔc nɔŋ raan la jäk namba de. Aa kɔc wääc, ke na jäl ka rin, ka cä ke rac. Ë kööl acïn ë thök në bäänyden loiku. Na cu nyiɛc luui, ke yïn ban Bor, ke bï nyic, na de ŋadi ŋadi, kënë ke lɛ̈k week. Duɔ̈kkë diɛɛr ka kuɔn abï la määr, ka yiëndë, ka cït kɔ̈k cï röt kɔn looi. Ee ke lɛ̈k week kënë yic. Accountability abï dhil tɔ̈ akutnɔm yic. Acä akutnɔm cï la, ë tom bɛ̈ɛ̈i kë tom cuɔɔk, akutnɔm de cï la juëc thïn. Ku na bänyken, bï yen report en nhiaar. Aba gɔl namba bɛ̈nydiɛ̈. Man yen, ë Majök, ë Makuei. Namba de yïn raan bï gät, ku yïn raan pïïr tɔ̈ thïn, tɔ̈ Junub tënë, tɔ̈ aɣeer, atɔ̈ du tɔ̈ thïn, namba de ba gäm week, ba gäär piny. Namba de 0925122612. Namba ë du gɛ̈ɛ̈r, ca raan ëbɛ̈n, ku aa cath system yic. Ku duɔ̈k akuɛ̈l nïm na dek yen wën jam wën ë guɛ̈ɛ̈l yic. Ba dhiɛl dhuɔ̈k piny, ca nɔŋ raan dɛ̈ ca ŋɛɛc deeny ë jamdiɛ̈ jam awääc yic, nɔŋ raan dɛ̈ nööt yic, nɔŋ raan dɛ̈ wɛ̈ɛ̈r, cɔl ke kat, ka deeny raan tïŋ, ku kënë ke gɛ̈t. Namba dhiɛl dhuɔ̈k piny namba Majök töŋ ë nhiɛɛr, ë 0925122612. Ë namba chairman kënë. Namba du gɛ̈ɛ̈r, namba du gɛ̈ɛ̈r, ë 0925336880. Namba secretary ë 0925336880. Namba finance, man jam, cɔl Madol Gɛ̈ɛ̈r, të bï na contacted, ë my number ë 092319982. Ba dhiɛl dhuɔ̈k piny, ë 092319982. Namba information, man ë kɔc lɛ̈k, lɔ kɔc ë nou, ku yöŋ bï looi. Namba de ë 0929922262. Ba dhiɛl dhuɔ̈k piny. Namba de ë 0929922262. Duɔ̈k piɔ̈ɔ̈th riɔ̈ɔ̈c, nïm bï luui, can cï du bɛ jiääk, ka cï bï riääk në kööl ë tueŋ. Wek cä ke leec, ke jam diɛ̈ bɛ̈n kënë yic. Yek du thɔ̈ɔ̈k, yek du ajïth, yek du wëët, yek du miɔɔr, yek du ɛn kë tɔ̈ kɛn yïn, yek du adegek, cïn kë reecku, kë bɛ̈ɛ̈i keek, wek buk ke leec, lon kööl miäk. Ee yen kë tëde jam kën, jamda abï kuur. An ke nhial dun ku wël ke diäk ke lueel. Kë lë ba jɔ wek kɔc tɔ̈ bara, jɔl a kɔc tɔ̈ Juba. Kë lë bɛn jam thïn akoor. Kë lë bɛn jam thïn, kɔc ke lëk thïn, ku jɔl a kɔc tɛ̈ ke akïn wɔ kɔn guai. Ee dägän thïn wäär cï rɔt looi cïn yuïr ke tɛɛm. Yen ma kɔn guai, yen ke yuïr cï kuɛn wɔ. Ku yuïr dït cï guɔ̈r piny ayäŋ acïn yuïr cïn wɔ kɔn guai. Kë lë ba lueel ke we kɔc tɔ̈ bara, kɔc kuɔn ke kɔc Jɔŋlei. atɔ̈ tënë yïn. Yen ɛn jam le yïn raan, na nɛŋ këdun tɔ̈, kë gam, ku kɔ̈k Jɔŋlei adhil tɔ̈ ŋɔ̈th thic ë dhaman. Can kë loiku, ku thial lu tëk dhïn kedhia. Can aba piɔ̈u ŋɛk dal ë wulë ku kɔ̈k Jɔŋlei, ayeke guai acïn kɔc cï kɔ̈k kɔn guai. But an jam kɔ̈k Jɔŋlei, cïn raan tïŋ. Cïn raan tïŋ. An jam kɔ̈k Jɔŋlei, acïn kë tiam ke door. Wɔ bä waar, wɔ cï ɣɔn puɔth acuk ke looi, puɔth yïr röt thii ke thii. Gɔl Kolnyaŋ, ayuɛ̈r rɔt. Ŋɛk yen cie rande, ayuɛ̈r rɔt. Röt thiic ke nïm lɔ kur ke tɔ̈ puɔth thiic, ayuɛ̈r rɔt. Yen wɔɔk, ë wul tök dhïmda, bï thok thok. Kë cï ja döŋ, ë këduɔ̈n. Këduɔ̈n, bɔ̈ röt thiic, cïn bï bɛ̈n Juba ë door, akën kɔn bɛ̈n. But wɔ jam lɛ, wɔ kɔɔr ku kërë lek thel buk thöl thok, ber ku kërë ciɛɛr ber ku thöl thok. Ee kënë yen wɔ jam wɔ mɛ̈r, man mɛ̈r wɔ röt, buk bï nyuc, acïn kuɔn ka ke kɔc anyuc. Cïn kuɔn, ba ke gam, ka ben ke nyuc ba yen. Na kën ke gam, ke cu looi, ka ba cï cu looi. But wɔ jam kɔc yuɛ̈r, a jai. Ku wek kɔn naŋ ka kuɔn tɔ̈, bɛ̈i ka kuɔn, ke yï duɔ̈n kën. Wɔ jam rin Jɔŋlei, abï tɔ̈ tëde. Kënë ka lɛ̈k wek. Ku wɔ acïn kë dït lok ku lueel arëët. Kënë ke lɛ̈k wek. Röt thii atɔ̈ ke jai. Ai raan dap piɔ̈u, wal nhial abï la guɔ̈r piny. Cï raan liu. Ku cï raan ber go naŋ niöp. Niöp bï jam yök Juba tëde na wek. Wek kɔc yic. Ee yen apiɛth. Jam, ku kɔc lɔŋdɛn. Kaar ba lueel, ë kë thiin koor. Wek diäär ku nyïïr, ŋɛk abï ja kɔc nyinde paan ë Jɔŋlei. Because na tɔ̈u tëdu, ke piny ë run käŋ acï bɛ̈n ke ka cï moc looi. Aye lueel an, nyan mathɔn en ke cï kënë looi. So kënë alɛ̈k diäär, ku ka lɛ̈k nyïïr. So wok acïn kë ba lueel arëët. Jam cï mïth arëët ba lueel, en ke jam. Ku wït abï tɔ̈ tëde. Ku wek kɔc kuɔ, na nɛŋ kë ye raan tïŋ, ke ye kë bï rɔt tïŋ ë wït yiic, ke lɛ̈k wok social media. Abï bɛ̈nyda, abuk gam, ku ka ba yök cït cï wek ke luɛɛl thïn. Raan alääu, kɔc ke cie yök wään, ku kën acï kɔc athiɔ̈k. Social media acï kɔc athiɔ̈k. Ka wok jam ɛn, ku wek piŋ wok, wok tɔ̈ aɣeer. So ɣɛn, ke wën cï wään maath lueel tënë, acïn kë bï jam. Nimra path, ka cï ke yiëk wek. Ku ka bï ke jam wok. Ku wok wek cï wo tïŋ. Cï raan bï nyin pɛɛl looi. Ku cï bɛ̈ny county, cï man cï county piny wun. Awën kë ba lɛ̈k wek, wo cï thök lɔŋ wɛ̈thii de referee, ku jɔl a Greater Bor, atɔ̈ lɔŋ abɛ̈r ajam. So an cï kɔc tënë. Ee yen apiɛth, raan wën cï raan lieu thok ke ye lueel committee ca yen 10,000. 5,000 wën ke lieu ë raan thok. So 15,000. Okay, jɔl bɛ̈ɛ̈r. Diktor, yïn lɛc arëët. Because paan Lith, en ka ye ŋɛk kë piɔ̈nde, en ka ye looi. So ruai wei yïn wo mɛnh kuc, acuk leec. But yïn cuk ŋic that wään muth, wala wën wään muth, aca luɔi këpiɛth. Ku këpiɛth aca luɔi paan Jɔŋlei, we cak leec. Apiɛth, kaka ba 1 minute da. Yïn raan wën nyuak piny. Kaka yïn ca muɔ̈th. Shukran. Ai cɔl Honorable Biar Thuny Duot. Na lɛ̈k yïn Biar yïn ca muɔ̈th arëët. Shukran, ku nyuak kääc de. Ku wek nyuak, ke nyin duɔ̈n cï raan dɛ̈. Adë dun bɛ̈n, ka ba ya nyic wok cï bɛ̈n, cï dɛ jël bɛ̈n tëk bɛ̈n. Yïn ca muɔ̈th, ku abï rɔt jam. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek cak bɛ muɔ̈th wok baai. Kɔc tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n. Wek cak muɔ̈th. Ë raan jam ëtën. Ë raan cɔl Gatluak Madit. An ë raan Duk. Wën ke coach Duk County. Wën ke coach Jonglei State. So, an adiɛl Duk County, ku bï a Jonglei State. Committee cï nyuc ëtënë, awo kuany en. Akuany kek maktam dani, maktam tɔ̈ wo thïn. Acuk kuany. Ke ka nyïïn kuɔ. Na ye raan lɔ tënë week, ke raan ka kɔc cuk kuany piɔ̈ɔ̈th kɔ̈k yic ëbɛ̈n. Wo mïthkuɔn Duk, kë ba lɛ̈k week. Duk akën kɔn tɔ̈ ku nɔm wïtic. Ku abï dhiɛl tɔ̈ ë ruɔ̈n, ani ka wo nɔn thɛɛr. Ë raan jam ë raan cɔl ke luath, ani kë ya looi thɛɛr Duk. Aba raan ya kɔc ë raan kë ye looi. Na ye raan kën akɔn piŋ, ke yïn ba piŋ ëköölë, an aye wïc thɛɛr Duk. Kë kaar ba lɛ̈k we, wo meth Duk. Kë thiekic, aca wek liu thïn. Acïn kë ya wek liu thïn, wo meth Duk aliu. Aya lueel na tääu nyin dun yic në kööl, ke ca bä bï bɛ̈n miäk në pɛɛi nïn 20 nyin. Ke ye mïth Duk akën kɔn bɛ̈n Juba tën. Ku akɔn bɛ̈n wït ëbɛ̈n. Duk acï riɛl ë ruɔ̈n. Cï riɛl arëët, ka bäk tïŋ tuk bï ke tuk, pol bï ke pol. Raan däŋ ë cie piɔ̈u miɛt wun thɛɛr, abï piɔ̈u dhiɛl miɛt, ku yïn bï daai. So, na ni kë ye looi, kë ye mɛnh Duk, aya lueel, ke dɔc looi, ke bɛ̈n kën ke kɔn bɛ̈n. Mïthkuɔ abï bɛ̈n pɛɛi nïn 20. Ku na lek bɛ̈n pɛɛi nïn 20, ee ka bï nyuc Juba tën. Ku kë bï ke looi, abäk ŋoot ke tiɛŋkë. So, ku we yak leec, ku we ŋäth keek, we bï dhiɛl luui, cï të thɛɛr ya we luui thïn. Ku luɛl, we diäär kuɔn tɔ̈ ɣeer, ke mïthkuɔn ke Duk, we nɔŋ bïk lɛc arëët. Lɛcdun acïn kë ye buɔɔr cï man wään. Looi diɛt, cï raan kën bɛ̈n nɛk riɔ̈u. So, yïn jäl bä lɔ gut duɔ̈n lɔ yïn gut thïn, ku lueel an, cï kiɛ̈r kë tɔ̈ ë ca nɔ̈k. Yïn ya lec yïn raan kën, ku bï näk, ka ya lueel na ë riɔ̈u, lɔ thok ëköölë, lɔ piŋ, ka ya ŋɔ̈ɔ̈th yïn, yïn bï riɔ̈u nɔ̈k. So, we mïth ke baai, we cak lec committee tɔ̈ wo thïn tëde, we committee dït arëët, we kë cï juiir, nïŋ Murle, ku nïŋ Nuɛɛr, ku nïŋ Duk, ku nïŋ Bor County, ku nïŋ Twic East County. Kɔckë, ke ka kun nïm cï ke kuany, ke ka kuany ke maktam de, ku we cak lec we baai, we bï dhial luui, ku cɔk rɔt luui. Yen, akuɔi kɔc jënë daai, kɔc woi wɔk, bï wa bï këde. Lëu gandit, ku ka tɔ̈ ke lëu. Lëu gandit. Lɔ tueŋ, lɔ tueŋ. Okay. Ee yen apiɛth, raan daai ëbɛ̈n. Cï de rëër en thïn acak muɔ̈th. An cï committee bɔ̈ Jonglei, acak muɔ̈th. Committee tɔ̈ në wën thɛɛr, ke ke bäny yuiir, nɔŋ Ajaŋ Ŋɔ̈ɔ̈r ka, Ajaŋ Kɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r man ë cï jam ku jäl. Coach Majöŋ Jɔk Riɛl Kuën ke Ayäŋ wäär, acak muɔ̈th. An cï bɛ̈ny diɛt Biöör Kueer, Doctor Biöör, anɔŋ commitment, ku dï cï bɛ̈n, ke dï cï jam ɛn, bï kɔc bï tïŋ man adɛ̈n kënë, ee kë cï gam ee kë looi. So, my apology on his behalf, my behalf, nɔŋ kë looi, taban ë raan akuma, akënë puɔl bï bɛ̈n, ku ke nhiɛɛr bï bɛ̈n. Bï paan Bor tɔ̈ tënë, bï Greater Upper Nile, bï dhil ŋiɛ̈n man adɛ̈ ke bɛ̈ny ë Bor County, ë bɛ̈n ku kë cï gam. Tɔŋ ɛn, ke ɛn la bï rɔt lueel, ɛn ë cɔl Anyaŋ Duɔ̈t Alith, ɛn muɔny Palei. Ku muk thuɔl ë den jäl ɛn la thïn, ënë kë cï paan Bor, paan Palei, ku paan Bor County cï yen ɛn, ɛn ka muk culture ku sport. Aman röt thii bɔ̈ kë, a röt thii cä cie röt thii ke raan dɛ̈. Man aba nyïïr raan piŋ, bï raan daai, röt thii anɔŋ bɛ̈nyde, ku ka röt thii cuk ke gam, anɔŋ kë bï looi. Ee kënë cök, ke kan kɔɔr ba lɛ̈k wek, wek kɔc daai. Aca bac committee bɛ̈n kë kɔɔr, ee fundraising yen ka bï. Yen ke kë lëu wek can yïr ee rou. Yïr anɔŋ baŋ mal, akɔɔr bï bɛ̈i. Ku yïr anɔŋ kɔc bï kɔc jäl la dɔm cin. Kɔc bï kɔc la dɔm cin kë, abï jäl bɛ̈n. Wɔ kɔc dɔn mïth ke kɔɔrku, ee ke cɔl mal yen ke kɔɔrku bï kɔn bɛ̈i, bï kɔc bï cin thiök. Ana bɔ̈ röt thiic, alëk raan thiin, ke cï lɔ̈ŋ lɔ kɔ̈t röt thiic. Ala ŋö bï looi ë kɔ̈kë, ya Awerial County, wala raan ë cɔl Greater Yirol. Anɔŋ kë loikï. Röt thiic kën aa cuai ëbɛ̈n acïn raan nɔ̈k. Ku röt thiic ku ajɔk luel buk bï jäp cuai ëkööl töŋ. Ɣok acï rac yɛdë. Aman luk jɔ nyuääth ëkööl thuk, ke ka cï rac. So kë kaar ba lueel, akaar ba tääu piɔ̈ɔ̈th apiɛth, ku ba nyic ë tɔŋ yïr ke bɛ̈n. Yïr ë ya taŋ acɔt, cï a tɔŋ pol. Kë jäl bɛ lueel ya, cï ajiëëm pul acï lueel thok amääth në kër nyïïr. Ba gɔl alë. Nyïïr ke Kolnyaŋ kedhie, ku diäär ke Kolnyaŋ kedhie. Nyïïr ka Anyidi, ku diäär ka Anyidi. Nyïïr ke Baidit, ku diäärken. Nyïïr ke Jalle, ku diäärken. Ee kënë atɔ̈ wecin thïn. Lan röt thiic. Röt thiic. Aywa, ku jɔl a Makuac, sorry, malec. Ee kënë atɔ̈ wecin thïn. Lon bï wecin tɔ̈ thïn ke. Wek aa juëc, wek wär kɔc kedhie. Wek aa riɛr, wek aa tɔ̈ wën riɛɛr ëbɛ̈n. Aman ee kënë, ë yïr ëkööl, ë yïr duɔ̈n aa bɛ̈n ke yïr duɔ̈n. Ana tääk këde duɔ̈n tɔ̈ wek, ke ka bä dhil nyic, yïr ala thïn wek abï yïr, wek abï cɔɔc wek. Nya bɛ̈n agur, kik bɛ̈n agur. Ku abuk ke jäl yïr, ɣɔn kuɔn yic. Kë thiin bä rɔt jal riɔu, ë suppose në bï ŋɛɛ bï din töŋde bï a tääu. Can bï kɔc yic, këda cie thal yic abac. So ke kë bä tääu, acï lëu wor yɔ̈k piɔ̈ɔ̈th, alëu bï ya käŋ ke rou, ku alëu bï ya käk paan Bor. Ku na gal ë din Anyidi ke duɔ̈k lueel yöŋ en ë gɔl din Anyidi. Lan ë din ë tɔŋ. Ee, duɔ̈k aröt thoŋ ɛn, aduɔ̈k aröt kɔn thɔŋ, ayaŋ diäär tim wuɔɔr, awuɔɔr kɔ̈k kic, ayaŋ ajak yïn pol yic. Imany diäär wac ke tim ke Bor. Aye kë an wuɔɔr yɔu en cï ya riɔ̈ɔ̈c mandiɛndä. An cï bɛ jam ë löŋ thɛɛr, ayo, ka nɔm nïm bä dɛ̈t kɔ̈k. Wek bä nyic min jän jɔl ka. Aya jɔl ku ala thïn tɔ̈ ba yök. Ku ja jɔl aba ɣet mec ma juk an duɔl athɔc. Yan diɛɛr ke tääu ke rou. Wɔ cï ke jɔl. Ë din tueŋ nhial. An luel, ayek yan, ku wär yan ke riëëu wën, ya riɔ̈c mandiɛndä. Man atuk aca jäl gam, raan cä jɔl an mɛr rɔt thïn. Yen ka an din, yen ka an tääu. Aman wok kɔc wäär cï gɛ̈r yak luel nɔŋ këduɔ̈n ë cɔl Greater Bahr el Ghazal. Acï Greater Upper Nile acï gam. Ye raan tök, ye wën tiŋ tök en lɔ yuïr. Wala ye wät ke thiëër ke mony tök, ke ka cuk gam. Man ë we bä ya jɔl ku mar athïn, man ë tɔŋ abä yöök, këda thiek we wɛ̈tkë. Na luɛl, din nhiac ya tääu akër. Man adekë yen, thon acie rou. Wɔ Greater Upper Nile, wɔ ka thon ë South Sudan. Adekë ye ŋada, adekë cï jäl tuɔl lueel ë Greater Bahr el Ghazal, ye raan tɔ̈ nou. Ye ma lueel yïk yuïr aka bɛ̈n wäkä. O, na yïk yuïr ka buk yen Murle. Abï yuïr ke ke. Abï nïm akek. Ku kɔc thiɔ̈k tɔ̈ wɛ̈t riɛlkë, abuk ke kɔn duiny, abuk ke duiny, duiny rec, kuan cï kɔc dɛ̈ rin ke Nhialic. Thank you. Ee yen an cɔl Mawun Awan Kuur, an mɛn Duk, an ka muk culture and sport, Duk County. So, wek kɔc daai ëbɛ̈n, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th. Kë rëër wok tɛ̈n, wok kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, wok aa mïth Bor. Wek committee juëc rɔt juɛɛr de mïthkuɔn bï bɛ̈n wïc kënë Greater Bahr el Ghazal, yak piŋ. So, kë kɔɔr ku nɔŋ wek ke kë cɔl, bäk tɔ̈ wën wɔɔk tök. Taban ke cɔl riɛl, riɛl ya cam, ku na cï ciem, cï kɔn riɛl. Mïthkuɔ abï bɛ̈n, en 31 abï ke wïc. Ëmɛn bï ke wïc, so akɔɔr riɛldun ëbɛ̈n bäk mat thïn. Raan ëmɛn de lony paande, yen këdɛn ye ŋic na cɔk lɔ wïc, ke nɔŋ kë cï yen ë. Ku na mɛnhdu jël ke nɛ̈k cɔk, ku le wïc, ke kënë ee yïn adhuɔ̈k, yïn man meth, wala yïn wun meth, wala wan meth meth dït. So kënë ee kë kaar ba lɛ̈k week. Ajuɛɛr kënë alony. Taban yen wok cï Bor acï wo thɔɔr, ku wɛ̈tke atɔ̈ paanden. Ku de wo cï wo piɔ̈ɔ̈th päl, këriëëc ëbɛ̈n këde riɛl piɔ̈u atɔ̈u nɔŋ wɔ. Ëmɛn ë kënë cɔk ëmɛn bï wok bɛ̈n wït kɔc, ke wɔ tɔ̈u ë cath yic, ke kënë abuk tiaam. Ajuɛɛr kënë atɔ̈ wecin, but yen ayeku ja kɔɔr, ke wek kɔc tɔ̈ ë ɣän mec kï, bäk support dun cï cath alir yic, ku bï mïth akɔckun bïk riɛl ë ke luɔi ke wek. So kënë ayeku ŋɔ̈ɔ̈th ya, ku kënë abuk tiaam cït yan yɔ̈ɔ̈k thïn, wek ca ke leec. Acïn tui ku Bor, pandan ë mai na dhɛ tök, mai den Malual, ku ma jɛl dɛ̈t, ku jal bɛ̈ny tök, ku ma biöör ŋuɛ̈ny. Ke nya bɛ̈l wal wën kuai, ku la tek ke wali wai panda. Acïn tui ku Bor, pandan ë mai na dhɛ tök, mai den Malual, ku ma jɛl dɛ̈t, ku jal bɛ̈ny tök, ku ma biöör ŋuɛ̈ny. Abur acï Marial na wok ŋuc yen piɛth. Ee yen, wek baai, wek cakë bɛ muɔ̈th, kɔc daai wɔɔk. Ɛn cɔl Yuaŋ ku Yuaŋ. Ë mony Pathuyith. Long time tënë, ɛn tɔ̈ thiak Greater Bor Youth Association. Ɛn tɔ̈ muk Deputy Secretary for Culture and Sport, Greater Bor Youth in Juba. Ku luɔi wɔ kɔckuɔ, ëbɛ̈n mïthkuɔ mïth Juba. Bɛ̈n dɛn, our contribution abiɛt. Wɔ cïn mat, ke bï ya riɛl. So, kë thiëi week, ë buk mat. Na cuk mat, ka bï riɛl, ku ka bï nyiɛc wiëc, ke nɔŋ hope that anɔŋ mïth kɛn tɔ̈ kënë keek. Ka bä lɔ kɔc kuɔn amisir ka bä lɛ̈k week. Ee mony dït ke tɔ̈ ɣɔn. Na jiël tɔ̈, ke nɔŋ wɛ̈t ke diäk. Ku lɔ ku jiël tiim ke diäk, ku jiël ke löŋ, ku jiël ke tɔ̈k yiic, ke cï ke duut yiic. Jiël ke cï ke duut yiic, jiël agäm raan, ku lël yïn dhoŋ kënë kɔ̈da. Go raan go thueet, go bɛ le gäm ŋɛk, awën ke thueet kedhie. Go buk jiël ke dɔ̈k yiic, ku jiël ë dhoŋ kɔ̈da. Go ŋɛk bɛ ya dhoŋ. Acï ŋɛk ya dhoŋ, jiël ë yɔŋ reason yen kɔ̈k dhoŋ tim tök. Go raan go lɔ cany. Go le wën yan ke duut yiic ke tim wën ke diäk. Ëna ye kë bɔ̈ cï ke dɔc lëu. Kë dɔk agël rɔt wuɔɔr, alë loi ku rɔt cï tim wën cï ke duut yiic. Cï wɔ bï a dɔk. Yen ke wɛ̈tdiɛn lɛ̈k week, ë wɛ̈t community. Ku atɔ̈ wɔ duɔ̈ɔ̈t yiic. Na nɔŋ kë bɔ̈ ke lëu dhoŋ wɔ cï wɔ lëu. Ee kënë ke jamdiɛ̈. Wek cak leec. Wek kɔc muɔɔth, wek cak muɔɔth ëbën. Nɛŋ slogan dan yok lueel ë Junub, ëlë ba lueel, Jonglei woyee, Jonglei woyee, Greater Bor woyee, Greater Bor woyee. Kɔc Upper Nile woyee, Upper Nile woyee. Aiwa. So wek cak muɔɔth arëët, a raan jam tënë ɛn cɔl Kuɔt Yɛn Kuei. Ɛn amuk sport, wo lui wo Yuaŋ, secretary Yuaŋ, ɛn amuk sport and culture. Maktam Bany Deng Wuɔɔr, yen ë chairman, ku lui deputized by Dennis Lual, yen ë deputy, ku ja Bany Gɛrɛŋ Majök ke yen ë SG. So yen ë maktam. So mɛn ye we wo tïŋ tënë, ë Greater Bor kë cï nyuc ëbën. Greater Bor yen ë teya, ku yen ë DCYA, ku yen ë BCYA. So, we kɔc tɔ̈ aɣeer, ku ja kɔc tɔ̈ South Sudan, ku ja in Africa, aya lueel ë baai cï mat. Baai cï mat, wään cï wok ë piŋ ke Maŋɔɔr kɔ bɔ̈, guɔ yup ku cal kɔc. Secretaries ke culture bï na cak ë cɔl, acak tïŋ Mawut kï kën, yen amuk duk sport and culture. So na ca Mawut tïŋ ka ŋic bäny ke cuɔl acï bɛ̈n, lui kɔc ka lui ke supported. Na ca këdäŋ tïŋ, Honorable Anyaŋ, na ca tïŋ ka ŋic Biöör Kueer atɔ̈u tënë, arɛ̈ɛ̈r ke week, acï cabab acï loor Biöör Kueer. And the same to Yuaŋ ku ɛn, awo kɔc jam rëër alooi, ku ja Honorable Bany Dan Deng ke raan Tui, acï guöm nɛn kuany wään, ku atɔ̈u ke wook. So we baai ya lɛ̈k wek, baai cï mat. Baai cï mat, ku ayok lueel wek kɔɔr ku bäk kɔc cabab. Cak piŋ, cïn raan cï riɛɛr abac raan cï cam. Yïn ë riɛɛr ke ye cam. Ka ye raan muk sport, kɔc ke acuk ke loor, ku acï nyuc panda. So aya lueel yïn raan thii tɔ̈u Juba tënë, acïn kööl yen kɔc ŋic. Acie na cï jɔ yen wärɛk gam ya, ke yen abï jɔ luui, no. Aya lueel ke ye shabab ëbën, ku yï senior youth, ku ja youth däŋ youth, aya lueel mat röt thïn, aka lɔ ya tek hotel thok, cɔl Queens, wën cɔl Queen Towns. So yen hotel, yen hotel tɔ̈ shabab thïn. So aya kɔɔr bäk ya tek, na cɛk mɔ̈th amääth, ke yï bï mɔ̈th amääth, ku bä lɔ. So kënë yen ayen ya ŋic na cak kɔc nyuɔɔth. So wɛ̈t akër, cak piŋ wën, kër lic arëët ë bï riɔ̈ɔ̈k, abï ke nɔ̈k wën kɔc kuɔ. Kɔɔr bï kɔc gut. Na le kɔc gut, ka kɔɔr bï baai ëbën bï gut. Ya yo, Madina cï pol maŋɔɔr wɛ̈ɛ̈rkë. Na ja kum ë wën ɛn kuɔɔr yɛn kuei, ya yo, daŋ ënë raan dam. Ya, but Madina cï pol maŋɔɔr. So ke maŋɔɔr kuɔn cï döŋ, aya yo, wo bï kɔc kek. Wɛ̈t ril yic arëët bï wo, ë buk lɛ̈k wek that committee kënë, a legitimate committee, quite trusted one. Ku acuk ke gam ëbën, ke wo youth organization tɔ̈ Juba tënë, in our three unit, paan Bor ëbën, acuk ke welcome, ku abuk ke nyuɔ̈th. So kënë, aya raan cɔl yïn raan kën piŋ apiɛth, ba rɔt mat thïn. Yuiir acï bɛ̈n ke ril arëët. Kë ya yöö yuiir yic wek kɔc kuɔ. Yuiir abï piath ë yuiir. Anɛŋ yuiir kɔ̈k cï kɔn riääk wään. Kuec cïn man. Kuec cïn man. Aya yöö na dɔm ku wecin ëbën ke wo Greater Bor, wo tiam kɔc arëët. Wo tiam kɔc arëët. Ku abäk jɔk wo tïŋ ya. We wɛ̈n ke kɔc aa piɔ̈ɔ̈th riääk yuiir yic. Bï raandun bï yuiir tënë, bï raan thiin däŋ cï yuiir ë tuk arëët yï nyin, eh? Ku je ŋat arëët, so acï yuiir. So maŋɔrdun ë yen ë ya riɛldun. Aya lɔ paan Bor, unity yuiir acï tɔ̈u. Ku coaches atɔ̈u, yï champion Majök, wään cï nyuc atɔ̈u, ë coach, ya Jaŋ Taban atɔ̈u. So acïn kë dac nyin. So acïn kë dac nyin. So wek cak leec wek kɔc daai everywhere. Ye raan them, ye 1 pound, gam committee. Ye 500, gam committee. Ye 1000, gam committee. Wo nyuc wek kɔc kuɔ, ë wëëth en akuc, acie wën cï gam ke dït, yen wën kuën. But na yup en 500 raan ëbën, yok dï wo kɔc Greater Bor, yok dï wo kɔc jɔl, ë millions, eh? Ke kɔc ke anuan muk ëlë. So, ke kënë aya luel ye raan yöt gudhur, ba ye cï nak, ba ye nuan, ku na ciɛk nuan, you know, ke nuan do cï cak ŋic jur, ye luel yï rot cɔl mɛnh adhuɛl, yuk du nyääŋ cin ku looi kënë jur. So wek cak leec, ku bäny kuɔ atɔ̈ wek ëbën, ku aya yöök wek kɔc committee, wek cuk ke nyuɔ̈ɔ̈c, ku wo bï kɔc wek apiɛth, ku mïth akackun piŋ aɣeer abï kɔc wek yadäŋ, acïn raan bï wek päl wei. Ku shukran. Okay. Wek cak leec, an ke Majök, Majök Jɔrëër. Kë ban jam thïn, ë biäk yuiir, bɛ̈nde ku lɔ thiënde, ka ban ke jam thïn. Committee kënë cï rɔt nyuɔ̈th wek, wek kɔc daai live show manë. Committee wën në cï ke lueel kedhie, ke ka wël ke cïn wɛ̈t ba dhiɛɛt. Cï raan kɔɔr ba kony yïn, bï kony yïn tï. Ku yuiir wën thɛɛr ke ye riɔ̈ɔ̈k acie logistic. Cïn e yuiir riɔ̈ɔ̈k në wɔɔk. Ë jam ke yuiir riɔ̈ɔ̈k në wɔɔk kɔc Jonglei. So, committee cï bɛ̈n, ë piath ë mɛt bɛ̈i, ë mɛt ke cï bɛ̈i. Ku ka cie bï yuiir, yuiir bï nyiɛc mai, no. Ë mɛt bɛ̈i man ade wɔɔk cï mat. Lakin kë yuiir riɔ̈ɔ̈k, kat ba jäl lɛ̈k wek ëmënë. Jäl ŋɛk lon de nyic. No, cɔ lueel ba jäl, ba jäl thiëc ëmënë. Lueel, thiëc. Some messages then. Yen ë raan cɔl Rɔŋ Deŋ Mabior, Rɔŋ Deŋ Manyaŋ. Ë luɛn tɔ̈ Kampala, wo cak support $50. Okay, okay. Ë raan cɔl MC Anyar Jur. Ë lueel, wo cak yen 10,000 South Sudanese pound. So, kënë yen ka cï jam interrupted. So, okay, continue. Cï bɛ̈ny finance jar piny. Yen, kë yuiir riɔ̈ɔ̈k, tɔŋ wɔ kɔc Jonglei, yuiir ë gɔl Juba, yuiir Juba gɔl ɛn. 10,000. La da gut 16,000. Kasa kën kɔn nyuɔɔth nhial pan cɔl Lake State. Kasa kën kan nyuɔɔth nhial pan cɔl Tergege. Kën kan nyuɔɔth nhial Torit. Yom tök. For example, anɔŋ raan jany ɛn tɛ̈n loi comment, woi, loi comment tɛ̈n loi wɔɔk cï kasa cuk kan laar maktam governor dai. Ke wek kɔc daai, wek wël ameth kɔc Lake State, ku yak kɔc Tergege, ku yak kɔc Eastern Equatoria. Anɔŋ raan cï kas ka laar panden bï lueel. Kaam dhït ë duäär, wɔ ke cï duɔ̈n naŋ liep liep yuk ke looi macakel ke röt thii jɔt. Gɔl ɣɔ̈k, ku jël aa macakel ke baai. Kë ba lueel man köölë, jël ŋɛk lon de nyii. Na cu mat man köölë jam yic atök. Wäär Juba tën ayï ŋɛk lon today, ku lueel anɔŋ kɔc cä peei, ku lueel ŋɛk anɔŋ kɔc ciën kë, judiën ayuel atök. Man köölë ku cu ya tök, kë raan jël kɔc lon de yic. Lon de yuïr, bï röt thii kuany, gɔl man thëi lɔ tueŋ. Nɔŋ kɔc ba kuany bï bɛ̈n, bï yuïr kïn bɛ̈n. Ku kɔ̈k akën ke kuany ë yuïr, cïn ë yuïr ke kuany ɛn ke ka kɔc ba ke cɔɔl bɛ̈n awel. Ka bï yuïr. Abï municipal kan bï luöi kɔc kuc. So kɔc Lake State, yak ready röt thii kuɔn cï kï, agut mïrïïr kuɔn kɔ̈k. Ku ba ke neem new site tɛ̈n thaŋ thiɔ̈k. Bï ya nak ba jai ba lɛ̈k wek, wek cak ke tuŋ. Ku kɔ̈k ke ku piŋ raan rin ka lɛ, rin kën aba ke tuɔc bï ya lɛ ke röt thii ke piɛth, röt thii bï bɛ̈n ke, bï yuïr ŋoot. Kë raan la ɣɔk bï, de 19 raan tɔ̈ në bɛ̈n, ke röt thii ba ke tuɔc ya lɛ. Number 3 de, wek kɔc lɔ we meek wïc alë kuany kɔc, bï raan lɔ bï lueel ŋadï, ŋadï ke lɔ, ŋadï ke lɔ, kënë aliŋ thïn. Yuïr acï kɔc bï jɔt kedhie kɔc Jɔŋlei ariɛr ëbɛ̈n. Ku yuïr acï kɔc bï jɔt ëbɛ̈n. Kɔc diäŋ bï ke jɔt, abï ke jɔt. Kɔc bï rëër, abï rëër. Na cï raan bï rëër, yïn raan ë committee, yï dealing wën committee. Yïn raan ë lon ŋö, yï dealing wën lon dun, yï dealing. Ku cï raan bï la tem thïn, bï abï lueel, yöŋ ë raan ye waan. Yöŋ en kënë looi lɛ no. Kɔc bï wïr ciëër kënë atɔ̈ pei. Cɔk duɔ̈n ya wek kɔc tɔ̈ social media. Wek ŋadï bï lany abï yak bï lɔ bï piɛt bï we pɛ̈i, bï kɛ̈n lueel. Ku lɛk lueel ke ŋɛk, ku ŋɛk, ku ŋɛk, kënë lueel, jëk tït nɔŋ ɛn ba lany abï ba jäl ŋën ya piɛth. Wek, ka juëc looi keek ë kamda, aka piɛth. Röt thii kedhie akääc ëtök, ba lɛ̈k wek. Aya röt thii yuërkë, akääc ëtök, ku akääc ku wɔ cï wek tök mat ɣɔn keek. Na nɔŋ la tuöl miäk, ke wek kɔc daai ëköölë, ka bï tuöl bï nɔŋ kɔc tɔ̈ bï nɔŋ kɔc jam tɛ̈n, kɔc jam ënɔ bɛ̈n, ka bï tuöl nɔŋ keek, ku röt thii yuërkë. Wala röt thii du, röt thii ke tui, röt thii Bor. Ku raan thiin ënɔŋ piɔ̈u yïn den yïn thïn, wek akääc wek tök. Wël kɔc bï liääp ke abï bɛ̈n man kööl, abï gaac man kööl, man cïn wɔ ŋïn wɔ cï lɔ laai. So wek, jaku mat tök. Wek rac aa gaac Juba, wek rac aa gaac Bor. Jɔkï röt jat bï man cï wɔ jäl mat, wɔ tök ruu wɔdhie, wɔ ye kɔc Bor, yï kɔc Greater Bor, ku yï kɔc Jonglei. So wek, yï kɔc Upper Nile. Wek jɔku kɔc tök. Wɔ bï lɔ yuït ayic. Ku yuïr ku nyic wek mai, kë cïn jam, ka cïn kë tiam wɔ. Kë ba luɔi ke kɔc yen wut döör, acï ke nïm ba määr. Cie ke jam riir ke, ke tïŋ yuïr ba luɔi ke gal acï ke nïm ba määr, bï ke ya gɔ̈k kööldä. Ku yuïr abï yuïr raan 21, ŋa kër yuïr. Na lɔ kɔl ŋäc ruɛɛr, but aya thiŋ aye kɔl acï bï ruɛɛr, Nhialic abuk cɔɔl ëkööl wɔdhie. Bï cɔɔl Nhialic, ku abï cɔɔl ŋö? Ladhim ba lir bɛ̈i. 21 abï yuïr. Ku Nhialic abï cɔɔl ba lir bɛ̈i ëkööl, ku yuïr apiɛth, ku yuïr ayuɛl cïr kadë në medan, cïr kadë cuk looi. So, abï la biɛk le nyuɔ̈th wek ala ba ŋën medan. So, wek cak leec. Yeah, Major ka nɔŋ sual ba thiëc do on behalf of media, ku jɔl a kɔc wën ŋic daai do social media. An ë cɔl Mabaŋ Kur Lual, ku kɔc wën daai. Nɔŋ sual kaar ba thiëc në biäk lɔŋ Ayaŋ. Na le bɛ̈n miäk, dhaman miäk bï ke, you know, ke yï bï riɛɛr can bï röt thiëc, bï rëër ëtök. Of which kɔc wën daai tɔ̈ on live, jɔl a kɔc kɔ̈k ŋic piŋ do radio. Kënë kɔc bï riɛɛr, can röt thiëc acï rëër ëtök. Ku bï raan bï jäl abɛ̈ɛ̈i bei të ŋö rëër kɔc Ayaŋ, jɔ bï raan yen ka lɔ, bï ŋɛ, bï bï. So, sualë akaar ba thiëc on behalf, ku jɔl a kɔc acï nïïm riɛɛr wäär, ye ciɛ̈r ke medan nɔ, yen ben kɔc wiɛth, because alɔŋ Kɔc jam that medan, lɔ medan shirkat tɔ̈ lɔŋë, ku lɔ medan tɔ̈ lɔŋë. Kënë rëër kɔc arëët të social media. So, a wël ke rou kaar ba ke clear, ku ba chairman ba ja thiëc alɛ sual tök. Okay, now, medan ë yuir, concern ka ke yuir ëbɛ̈n, atɔ̈ acït. Ë medan tɔ̈ shirkat në yuir, medan thɛɛr në yuir ka yuir thïn. So, ë lɔŋ ŋödɛn. Ë lɔŋ ŋödɛn. Okay, now, lɔŋ röthii. Ye ke tɔ̈ tɔ̈. Kënë aba jal thiëc committee, eh? Abï ya baad nïn ke diäk, kan bï jam ɣɔn kɔc committee. Bï tɔ̈ yïn nou, wala bï tɔ̈ yïn de, ye ke ba jal kɔn bï lɔn kɔc committee. We jam, we jam, we jam. So kënë abï ya mar, an kan mar ɣɔn ŋadë, ɣɔn kɔc committee. Yan aden bï bɛ̈n wek wɛ̈tkë. Wo tëli yalë. Na cak röthii tääc ke 15, ke kɔc, ke ka gin ayï bï la tëë, nɔŋ kɔc juëc ëbɛ̈n, ku ruai rɔt mär ëbɛ̈n. Kënë aban jam ɣɔn kɔc committee, ku bu ŋiɛn të piɛth, can kɔc juëc agën ayï bï dhoŋ. Röthii ke 5 alë bï tɛ̈c, röthii ke 4. Ke kënë aba kaŋ lɛ̈k kɔc committee, na piɛth logistic den, ka bï lɛ̈k kɛn ke röthii abï ke tääc tök. Na ë bï riɛɛr miäk, ke ka bu ŋiɛn ye baai bac, ke cï tɛ̈c ke hotel yic, ku bu ke kun nïm bɛ̈i. Buk tääu bɛ̈i kuɔn tɔ̈ ni ka buk jal bï lueel alë ɣɔn kɔc committee wɛ̈t rin ma baŋ. Lakin kërë medan ë medan dɔm. Medan dɔm. So, another question. Okay, kɔn kɔc raan finance. Anɔŋ raan cɔl Lino B Majorosa ye lueel wek ca ke kony 100 US dollar. Yeah, that kind of nickname, so rin ka, rin ka, rin adoi, rin adoi ka bï ke ja thiëc can bï ŋadë, bï rin adoi ke ja lueel. Anɔŋ one question të nɔŋ yïn kë yïn coach, ka kɔɔr kueer tënë, I part of support awën kɔɔr, because na cï raan cï piŋ apiɛth ë kɔc daai ke ka lëu bï ya giving his support, ke cï ya very clear. Wäär, yen ke first live bäk looi mën gɛ̈r wërëc wäär, ke wek kɔc ke Jɔŋlei. But aca lueel apiɛth, coach, yen ke ya dealing kenë team të le në field. Ë ya kër coach kënë. Wäär wërën ciëën të nɔŋ kɔc ke Lake State. About man adek madit acï yïr ŋän. Wërë ke cak receive ke wek kɔc ke Jɔŋlei. Ke yïn coach cï thök dï? Yen acï bï dhuɔ̈k ciëën wäär röt ka yuɛ̈r. So wärë gam wäär acï bï dhuɔ̈k ciëën. Yeah. Cï bï lueel ka yuɛ̈r ke yï madit ŋadë cuk gam. Kɔc ke duɔ̈c jam madit acï yuɛ̈r ke ŋadë kën, ca yäŋ na ŋɔ̈r. Ke wɔ kɔc ke Lake State randa. Acï ba bï la dhuɔ̈k ciëën ke pɛ̈i. So yï madit a yuɛ̈r. Okay. Yeah, one question to chairman. Chairman. Wɔ bï jäl lɔ nɔŋ chairman ama Mabaŋ. Okay. Wɔ bï dhiɛŋ ade nɔŋ Majök Awal. Ke yïn ë Majök, ke yïn ë coach. Yen anɔŋ kërë kɔc bï ri nïïm arëët nɔŋ your wrestlers can a kɔcku. Yen line up ayuk bï tïŋ kërë nyinda ë bï dïr. Në doorë, kɔc aa cak tïŋ kɔc aa mat, kɔc aa tɔ̈ tök. Apiɛth, nɔŋ të bïn nyinda bɛ pär, ka bäk jäl lui ke wei, ba jäl lui ke wei lejina wën, coaching staff, ye kek loi luɔi. Kënë ke kɔɔr ba lueel bï baai piŋ apiɛth can kërë nyinda, en ke yïr bï riɔ̈ɔ̈k. Okay, now, ë ca lueel nhial, eh? Ë door ciëën jɔl ŋɛk kɔc tëde, cɔk ba rɛɛc wun meth. Ku acie koc, wun dhïth meth, ku cïï koc, ka cï bɔ̈ yïri. Na lueel an kɔɔr mɛnhdiɛ̈ ka lueel dhuɔ̈k wën ë yen. Eh? Bï la rëër cï mɛnhde cie yïr. So ŋödiɛn ka ba lueel kënë. Acïn raan de lui interrupting, abï la thïn, bï naŋ ke lueel ayï nyinda nɔm acï rɔt looi. Ee yen dɛ rëëc ya, të nɔŋ kɔc ku. Anɔŋ kë kɔc bï riir lɔŋ biäk de ŋɔ̈ɔ̈r. Can yen anɔŋ dhaman ɣɔn, 2018, ë ca clarified apiɛth luel kɔc ye la yuir Juba bɛ̈n kek aa mi ŋɔ̈ɔ̈r ke paan Bor kedhie, acïn raan cie mi ŋɔ̈ɔ̈r paanden. Ke ɛn ke jäl lɔ kuany, ye ŋa bï bɛ̈n, ku ka ye ŋa bï bɛ̈n, në cït yan ke ciëën në rimkeni, ye ŋa ben döötde lɔ kenë ŋɛk, ku ye ŋa ben döötde lɔ kenë ŋɛk, yen ke kërɛɛc a luel ɣɔn. Ke yen wäär ë nïnkä, këriëëc ëbɛ̈n acie yï waar. Acï nyin acï ya tɛ̈ɛ̈r luel na cï ŋɛk cï ŋɔ̈ɔ̈r, ka cï yuɛ̈r cï man ɣɔn cïn ë tïŋ cïn rɔt bï riɔ̈ɔ̈k ë 2019. So kënë akɔɔr ba clarify, de doorë bï yɛ̈ndë. Kë tɔ̈ thïn ë doorë, tëë yuir aliu. Aye thiäk këdiɛ̈ ku luaar can yuir ŋïn cï riääk tï, ke mïrïïr kek dhiau bï yuir akëralë, yuir aba ca ŋɛɛr röt thii. Kë yï kɔ̈k Lake State kɔɔr, akɔɔr yuir ŋɔ̈ɔ̈r röt thii. A kɔ̈k Mundari kek akɔɔr mïrïïr cï man dɛn wäär. Lakin man yen wɔ ɣɔn ke kɔ̈k Lake State, yuir acï ben ŋɔ̈ɔ̈r kɔɔr yen, yuir aŋɔ̈ɔ̈r röt thii. Ke ca rɛɛc yuir ke thiëër, ka yuir ke thiëër, ku bï ja ben an ke kɔɔr ŋuɛ̈n ke. Dɛ̈t wɔ ya yuïr acï rɔt tëër nɔŋ wɔɔk, acie jadid nɔŋ wɔɔk kɔ̈k wën kɔ̈k Lake State. Yuïr acï kɔc yuïr röt, kɔc aa röt dɔ̈ŋ röt. So man cï kɔc röt dɔ̈ŋ röt, anɔŋ raan cï yuïr ŋɛ wäär, abï ba wääc kënë ŋɛ. So wɔ cïn kɔɔr wën be dït kɔc piɔ̈ɔ̈th nɔŋ ke röt thii. Based on that question in Majök, yen tëër rɔt bï jɔr cï kë wën cïn lueel, after life alë, ŋɛ bï gär cï këden kɔɔr, ŋɛ bï ŋö looi. Yuïr wäär thɛɛr yuïr, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k ke cak yök acï yuïr. Yuïr aye wut aye mäi. Lueel la Majök, abï yuïr kën Alijo because ee yuïr lä. Na la kɔc piilic, ke yïn bï dhil yuïr të ben Alijo lony thïn alë. Të le yïn yuïr ŋɔ̈ɔ̈r malɔ̈ɔ̈r, ba tɔ̈ ke yïn cï kɔc ke mäi already, kɔc confusion duɔ bï bɛ̈i. Because mushkila, ee ku ye ŋa bï kɔn bɛ̈n ŋa? Ee yen. Yeah. Continue, Jok. Ana raan cɔl Agol. Agol Agol, ade wec support 100,000 South Sudanese pound. Yeah. Jɔl a tueŋ Majök. Ee yen, Europe rɔt jɔr cï rɔt mäi. Huh? Europe rɔt jɔr cï rɔt mäi ënë. So raan nɔm ŋɛk nɔm abï kɔc. 100,000. Nearly. Ee yen lɔ tueŋ. So Europe tök cï rɔt mäi ënë, na lok kualë, ku cï yuïl abï ŋɔ̈ɔ̈r kek malɔ̈ɔ̈th, ke ŋuan, ke diäk, bïk dhïc dɔ ke malɔ̈ɔ̈th, bïk ŋɛk ëdë ya. Kë kɔɔr yïn ke wïc thul ŋɛk raan ŋɛk, ŋɛk alɔ. Wek ke të bï lueel rɔt kënë. Ee yen apiɛth. Ee yen apiɛth. Wɔ jal duk nɔŋ bɛ̈ny, shukran. Yïn raan nɔŋ këdun ba la lueel, ye video ja ba review. Ba piny. Yo, ɛn ke Mabaŋ Kur wa. Ca lueel wën ëmën an thuaal thöŋ kɔ̈k thïn, kën raan wën committee. Committee, aca guiir ke committee, bï luɔi bï looi, bï röt thii bï looi monitor. Bï na nɔŋ ka thii ke röt thii, bï röt, ke piɛth arëët, ba cï lɔ thïn. Wëu ka bï ke kɔɔr. Kïn raan wën cam accountability. Yï yök, ke bï lɔ thïn apiɛth, can kɔɔr tɔ̈ live ka. Akor committee bï luɔi trust because some of them ee jam that wëu. Cï wëu kur, wëu ku acie ke la luɔi apiɛth. Ee töŋ kɔɔr ba luɔi assure kënë, can kɔc juëc atɔ̈ ke cï ŋueny, wëu bï ke kur, acie ke luɔi apiɛth. Wait, lastly, wëu kuɔn ba ke tɔ̈, laŋ ke bank account, wala ba wëu kuɔn ba ke muk jiɛɛu yiic, kënë thual kar wëu thïn. Aye, ni raan piŋ ɛn, tääu nɔm piny apiɛth, ku ba piŋ. Committee cï bɛ̈n tënë, ee committee cï a kɔc cak ŋic. Wëu bï ke bɛ̈i, ye wëndu aɣeer, ka bï ke tɔ̈u. Abuk ke tääu këdäŋ da yic, thanduk da yic. Man bï wok ke tääu thanduk yic, abɛ̈i wëëth ëköölë, ku tuuc ëköölë, ke kë cï bɛ̈n ëköölë, aba report aba ŋic ke kë cï bɛ̈n. Abï raan piŋ en, abï piŋ ëköölë, kë cï bɛ̈n ëköölë. Be bɛ̈n miäk, ka bï raan abï piŋ, kë cï bɛ̈n miäk dɛɛr, wëu, acïn kë cam wäär. Wëu aba ke luɔi të bïn mïth ben ke yök thïn ke kääc tëden. Yen anɔŋ raan nɔŋ question cï gɔ̈r piny të wën gɔl wɔ live, piny committee. Yen ai part of us ya kɔc daai, kɔc daai ni ke. Forget about concerning committee, piny bɛ̈ny. Man adek yen, committee aa kɔc ke 20 cï të cï ke wërë tïŋ thïn. Ku kɔc aa cïïth hotel. Bï committee bï tɔ̈ hotel yic until bï yuïr thök, or bï yen, because raan ë concerning kër budget ya. Yen ke tëde. Raan ë ŋic thii, kɔc tɔ̈ hotel yic, acie committee ëbën. Ee të wään bï kɔc mam, ye kööl wään bï kɔc, yen ka bï ke mam, guɔ ke ca tɔc. Ëmɛn kɔc acie tɔc hotel yic kedhie. Ayï kɔc ke diäk, kɔc ke ŋuan. Ku kɔ̈k abï lɔ bɛ̈ɛ̈i yic, acïn raan tɔc hotel yic. Ɛn an nin Jebel. Ɛn an nin pandiɛ, an nin Jebel. So, ayï Mathiaŋ ë lueel, so, kïn aca gɔ̈r keyboard era. So, wën ca lëu, 10,000 South Sudanese pound. Kën ye ke cï rɔ kuec gɔ̈r. Acï lueel ya. Mathiaŋ, Mathiaŋ, Macar Mathiaŋ. Okay. Ayo, wacë dhiɛŋ thuɔɔu bɛ̈ny can kënë, bï community abï jäl. So, wacë thok. Yen ke thok cï ku dakë. Na nɔŋ ke wɔ ye kɔc daai, wɔ bï jäl dhuk të nɔŋ Majöŋ Jɔŋ Rir man yen ye coach can anɔŋ wël tök ŋoot ke kɔɔr buk ke thiëc të nɔŋ en. Majöŋ, Majöŋ yïn kaar. Majök, yïn kaar, yïn ŋoot, wɔ ŋoot wɔ kën thök. Ke we kɔc daai wedhie, anɔŋ wɛ̈ɛ̈r cï döŋ, cï man në cïn wek ke thiëc, anɔŋ wɛ̈ɛ̈r cï döŋ nɔŋ Majök, ku yen ke raan wën can, yen ke raan wën nyin tiit në biäk de line up röth thii, ku jël ayuir. Yen yïn Majök, an ŋoot an kën thök an yïn, can anɔŋ kë ŋoot ke daai, can kërë në cï guɔ luel an nhial kɔc jam kenë bɛ̈ny buɔk ë pär. Yen kërë röth thii aye luel apaan Bor gɔl cuɛi kër agut en cï cuɛi thɔn, anɔŋ röth thii riir arëët, ku anɔŋ röth thii riir bï döŋ wei. Yeŋö yen a community representation yen yï considered much, can ayuk aluel ke ka yuk tïŋ ke yïn ye kuany në communities ke luɔi ke represented. Në nyin bïn kɔc aa kuany kɔc rir, na cak ke bɛ yök ke ye mïth ke tiŋ tök paan tök ke thiëër, ku ye ke rir bï naŋ ke piɛth bïk bï luɔi Jɔŋlei, ke yen ke better than bï communities bï ke represented. Ë kënë në kër ëmanë yeŋö ca juiir ëdë? Ee yen këlɔn, Madiŋ ënë yï kɛ̈ɛ̈r wan kɔc, kaman yï Lual kenë yï Magɔt. So, kɔc ke Tuic, kɔc Bor, cï luel ayuir abï ya wɛ̈ɛ̈r, guɔ luel ayuir acie wɛ̈ɛ̈r. Cï luel ayuir abï ya tee, guɔ luel ayuir acie tee. So, go community la ku mɛr thok, ku luel ayuir abï ya tee, ayuir abï kɔc ke nyin, ku löm nyin. Guɔ luel, okay, kan cie mukthul ye, ye kë ca luel live kɔc nïïm mony Jɔŋlei. Man de ke yuir acie tee. Ë man kööl cï kɔc mat. Thoŋ tïŋ yuir ë liu. Na yïk mïth tïŋ tök, ka ba dhiɛl të yï piɔ̈ndiɛ̈ kɔɔr ke cï bɛ̈n ëmën. Ku kɔn jam ë yuir abï ya tee, abën kɔc ka yen nyinden, abën kɔc ka yen nyinden. Na bï jäk wɔ, wala ka bï jäk wɔ, ku yuir abä kan tääu të yen yuir athïn. So töŋ tök bï la ka community aba represent, ë yic duɔ̈n ë cï rɔt looi. Ke wäär yen yuir atee, luel ayuir kënë tääu acin, luel yïn Majök yïn cï yuir tääu acin, yuir abuk ya la tee. But ëmën cï yuir lɔ acin, ëmën kɔc la kɔc aya tök. Ke ka nɔŋ kɔc bï rëër, nɔŋ community bï rëër, alëk cïn raan yuɛ̈r. Na cak raan nyic man adek anɔŋ raan dun bï yuir. Kën bɛ̈n cal rɛc, alëk nyic kɔc bï yuir. Can yen kën, ë tïŋ ke ye töŋ yuir riɔ̈ɔ̈k paan Bor të dït wäär. Can yen kɔc waan, kɔc wën nyic ke ke rir, but because of representation, ke raan ala döŋ wei raan wën lëu bï naŋ ke bï looi. Ku le raan bɛ̈ɛ̈i të nɔŋ community ke ye raan niɔp, ke cï aŋook ke kɔ̈k kuc bï lɔ lëu. Ke na ba looi ya, ke yen ke wɛ̈ɛ̈r ë cï döŋ, ke ye wɛ̈ɛ̈r rir të nɔŋ ɛn, ë kaar ba nyic. So, ë kën yen ke kaar ba nyic, aman ɛn cï thök, ɛn cï thök ayi, ë cak leec.